A donghnak ah tete pakhat vun khan ka duhmi cu Ignatius kong a si. Khrihfabu tuanbia na rel si ahcun Ignatius ti hi voi tampi na hmuh khawh lai. Ignatius hi Pathian mi hman minthang taktak a si. Voikhat cu Roma a va tlawng hnik i a hawile nih Rom i na kal si ahcun an in thah lai a fian ko caah ziah na kal duh ti an thlauh. Silo Rom i va kal i zumhnak ruang i harnak ton hi tihal le rawlṭam in ka ṭam ve mi si. Bawipa hna tlak si ahcun Rom ah ka va kal lai i ka zumhnak ruang bak ah hin harnak tong ve ning ti kha ai timh i Rom bak ah a kal i Rom a phak tikah an rak tlaih i chiandeih thong ah an thlak taktak. Chiandeih rawlṭam thong an thlak i chiandeih an thlah hna lai cu Rom mi vialte kha an kawh hna i puai zoh in an zoh. Pathian minung pa Ignatius hi zeitindah chiandeih nih an seh lai, a kio lai, a hram lai ti kha puai zoh in an zoh i chiandeih paṭam rawl, chiandeih paṭam an thlah hna hlan ah biachimnak caan tawite an pek. Ignatius zei bia chim na duhmi um maw an ti, chim ding ka ngeihmi um a ti. Chiandeih thong a laifang ah cun dir i puai zoh a zohmi vialte kha i mer an sawh hna i ne ni Rom khualipi chungin a ra i puai zoh i a ka zohmi vialte hna nihin i chiandeih rawlṭam rawl i kei can lai nak a ruang hi lai ka nawn ca si lo, sualnak ka tuah ca si loin Khrih thawngṭha biatak ka ṭanh ruangah si ti kha pakhatnak ah theihter kan duhmi hna si tiah a hun hro hna. A pahnihnak a chimmi cu a rauh hlan ah hin chiandeih ha ah hin changvut bantukin rial ka si lai i ka caah nunnak changthiang a simi Jesuh caah changthiang in tuah ve awkah chiandeih ha ah hin changvut lung le lung in an rial bantukin chiandeih ha nih dip cikcek tein a ka rial lai i ka caah changthiang a simi Jesuh caah changvut i chang i tuah ve awkah nihin ah chang ah rial ka si ve lai i chiandeih ha hin changdip bantuk ah tuah ka si lai. Sihmanhsehlaw chiandeih nih ka thin an run ei lai i pelte a tan sual a si siahcun kha ka thin pelte kha run char te u law Jesuh ti ai ṭial nan run hmuh lai he. Chim awk na ngei ti lo maw? Chim awk na ngei ti lo. Chiandeih nih run ka sam dih lai i ka thin pelte an nganh sual seh cun ka thin pelte kha run char u run zoh te u law Jesuh tiah ai tial kha nan van hmuh te lai ti a chim dih cun chiandeih pawṭam innka cun on i chiandeih nih cun an bauh an thleh dih cikcek i kaa khat hmanh viu loin chiandeih pawṭam nih cun rawl ah an sak. Cucu Khrihfabu a rak dirka i a rak inmi Pathian minung hna lak i minthang Ignatius kong si. Pathian minung nak tesa ngei taktak ti. Zeiruang ah khatluk taitai khan zumh awk tlak in chiandeih hmaika zongah an dir hna i vawlei thil vialte hnuan chittaknak hi zei ruang ah dah a si hnga? An dirpimi thawngṭha le nihin ah kan dirpimi thawngṭha ai kha ko bu ah nang le kei tesa kan ngeih lo ding. Zarhpi zing kan i pum, hallelujah kan ti i zanlei ah kan nun a dorok ṭhan. Minor evangelist an ra, kan i lawm, kan i lawmhnak nih zarhkhat tlawng a kan hmuhmi hi lungfak taktak a si. A poi taktak. Thiam na kawlmi hi na palh, thiam a hau lo. Thiamnak in Bawipa na duhmi cu tasa ngeih hi si. Khrih caah tasa ngeimi zumtu si na kaw Bawipa nih a duh. Thiam hi run kawl ti hlah. Thiam hi zeitinak hmanh si lo. Thiamnak nakin Bawipa nih duhmi cu zumh awk tlak te bak i hangkha lo tein nun kong ceih awk um lo te i a bia le biatak ṭanh in kar hlan hi Bawipa nih a duhmi a si. Pathian minung hna, Jesuh hi na zumh i nai bochan i nai rinh a si siahcun nai bochan zat tein an deuh lai lo tu Pathian a si. An deuh lai lo i hngal law na nunnak dihlak in zeizong vialte ca i bochan law na tei khawh lomi vialte hi an tei piak hrimhrim lai. Vawlei ah a poi cemmi cu piangthar lo hi si. A vun changtu cu pianthar ko ṭung i atu le tu tluk lengmang hi a poi taktak si. Na piangthar na tlu nai nawn. ding na kong ceih awk i um lengmang mi hi a poi taktak mi si. Pathian minung hna thawngṭha chimnak in a biapi deuhmi cu piangthar vialte kan nun ai dawh a si ti hi ziah na run fian cang lo. Kham a tlau ma tlau lo tiah kan hal lengmang nak a ruang hi Bible an fian lo ca si lo, nangmah nih khan na nawn bak tuk hna ca si. Piangthar lo pawl an kan zoh tikah hin nangmah kong ah hin dawkaw piangthar lo pawl an buai tuk i kawl lo le kawl lo an kawl i hal lo le hal lo an kan halnak hi nangmah piangthar zumh awk na tlak lo tuk caah suimilam pahnih chung lawng hallelujah na ti i niruk chung khuachia nun na ngeihmi hi si. Zumh awk tlak si hi Bawipa nih a duh bik cemmi si. Van i kan kai tikah na thiam maw tiah kan hal lai lo, zumh awk na tlak maw ti hi Bawipa na kan hal hnga dingmi si. Tampi pek zong a hau lo, pek zong si lo, sak zong si lo, caw zong si lo, cang zong si lo. Bawipa nih a herhmi cu i zuam zong si lo, tessa ngei tein um hi Bawipa nih kan duhsakmi si. Jesuh hi an bengh zongah na ca tessa kho lo. A thil an hlih dih zongah voikhat hmanh na ca tessa kho lo. An thah zongah hin tessa pho lo. Cil an chak lei zongah tessa pho lo i na ca tessa a pho bal lomi Jesuh ca hin tessa na ngei ve cang lai lo maw ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Piangthar hna kan pianthar cang hnu i tluktolh lengmang kan i nu le umnak cha cun a ṭha bikmi cu na pianthar cang caah tuante thi kha ṭha bik. Piangthar tlanel nul tukin nu hei chia phaisa tuk khe tlanel nul umnak cha cun na piangthar cang ko i tuante thi kha a ṭha bik. Pathian bia a kal khawh lonak a ruang cu piangthar nangmah le keimah kan nun ah zohchunh awk tlak in kan um lo caah a si. Kan lei le kan dang ah, kan bia le kan hla, kan nupi le cungah, kan va le cungah, kan fa le cungah, kan nu le kan pa le cungah zohchunh awk tlak tein kan um lo caah dawkaw piangthar lo pawl an kan zoh ah an hnabei pakhat hmanh kan sei lonak a ruang a si cu. Na piantharnak hin ka pianthar lo kai duh deuh an kan tinak hi zei ruangah dah a si hnga? Pathian minung hna sual teinak le teinak nun kan ngeih khawh nakhnga ding caah i zuam ti hlah. Nei zuam i thil ṭha na tuah ahcun nei zuamnak in mi na tuk lengmang lai caah mithi na si tu i hngalh.